Et ce matin, la neige emplissait le chemin, les herbes et l'arôme du café. Les ombres se taisaient, la rose noire dormait entre ses chiens. Encore la nuit, le silence nous serre les lèvres. La pierre de la peur est déjà dans le ventre. Quelle main mettra en place le jour? Quel pied donnera le guet? Les chiens se taisent. L'attente franchit le rempart. J'habite dans le miroir et j'appelle toute ombre qui bouge sous la paupière. كاتب كبير، كاتب متميز هو رابح بالعمري، الذي كان شاعرا، كان روائيا، كان باحثا، وكان أيضا مهتما بالتراث اللامادي خاصة الأمثال والحكايات الشعبية. رابح بالعمري est né le 11 octobre 1946 à Bougaa, wilaya de Sétif, en Algérie. Après des études à l'école primaire des garçons de Bougaa, puis le lycée Albertini Mohamed Karouani aujourd'hui. Il a rejoint le lycée Albertini au cours de la même année. كان يشوف، كان يعني سبورتي en très bonne santé. ومن بعد جا je me rappelle أنا j'étais petit، جا vacances je crois vacances de Pâques، وكانت عندي أختي كبيرة خلاص راجلها في فرنسا. alors قالت له je me rappelle أنا هذو الأمور فريمون بالك الشيخ والعجوز ما يشفاوش عليهم مليح، مي أنا نشفى très bien. j'étais petit، les souvenirs d'enfance ça reste gravé للأبد. قالت له اكتب لي بريا الراجل على فرنسا. قال لها نو ما نقدرش الا تشعلي لي الكانكي، احنا في ليبوك ما عندناش الكتريسيتي، تشعلي لي الكانكي نكتبها ما تشعلي لي شنو. قالت له لا جوز كيفاه تمسخر بينا تقصر بينا. قالت له السمشطله وهذاك تشعل لك الكانكي وهذاك. قال لها نو، قال لها والله ما راني نشوف، لازم تشعلوا لي الكانكي سينو. بون هنا رانا في القواضي، القريه نتاع خوالي، أنا كامل العائلة كامل سيدي بالقاضي. وكان رابح ربي يرحمه لا جوناس تاعو كامل، الصغر نتاعو كامل، لي فاكونس تاعو كاملين يعقبهم كل هنا مع ولاد خالي، لخاطر له انتاجو، وهو من الناس اللي يحبوا بزاف لا ناتور، الطبيعة. هنا عندهم اسمها البادية، عندهم الحيوانات، عندهم ويعقب هنا كما نقولوا بالفرنساويه لو بلو كلير دو سون طون. هنا في القواضي الواد كما يصيدوا الحوت، كما اترافير كما تشوفوا اترافير لي ليفر تاعو، او يحكي بزاف على الواد، يحكي بزاف على طباخات سو كوتي لا اللي كانوا فيها لي شون تاع خوالي. En 1962, il perd la vue à la suite d'un décollement de la rétine. Il n'était alors qu'adolescent. Ce drame marqua sa vie et sa production littéraire au moment où son pays accédait à l'indépendance. Il était blessé d'autant plus que j'ai perdu la vue à la fin de la guerre d'Algérie. Et l'indépendance, c'était réellement une fête et je me sentais exclu de la fête. Regard blessé, c'est un peu la condamnation de toutes les violences. Et je montre que la cécité, finalement, des cœurs est plus forte et plus dangereuse que la cécité réelle, physique. Rabah Belhamri, votre livre, Le regard blessé, a pour toile de fond la guerre d'Algérie et toutes ses violences, les violences aussi de l'indépendance, et puis parallèlement, la violence de la maladie qui ronge le jeune héros, Hassan, et finira par lui brouiller la vue. Alors, est-ce qu'il y a dans ce parallélisme quelque chose de symbolique? Il y a peut-être quelque chose de symbolique, parce que au moment même où Hassan progressait, disons, avançait dans la nuit, vers la nuit complète, l'Algérie montait vers la lumière. C'était juste l'indépendance، الفقر ما عندناش، اسم الناس كل كان حال الله.
الور واش هو الطب ما كناش قادرين باش نديوه لي غراند فيل الجي الصيف كذا الى اخره. كانوا الوالدين الشيخ والعجوز يجريوا به للطب بلوتو للطلبه لي شارلاتون، وجربوا معاه جميع الوسائل بما فيها يعني امور فريمون. حتى واحد الوقت هكذا نشفى طري بيان، راحوا حتى داروا له في عينيه، قال لهم واحد الطالب هكذا قال لهم ديروا له توتيه سكون ابيل اون فرونسي السلفات دو كويفر، قال لهم كحلوا له به. دايره ويهدر عليها في روغار بليسي، ويهدر على هذا الفكره هذه وين تقدر تقول كملوا عليه لي شارلاتون. Le personnage de la mère de Hassan est très émouvant. Il est pathétique dans ses efforts de vouloir rendre la vue à son fils, parce que devant l'impuissance de la médecine moderne à guérir son fils, elle fait appel à tous les marabouts, à tous les guérisseurs, à des charlatans, qui n'étaient que des charlatans et des imposteurs, à vrai dire. Et alors, ces gens proposaient à cette pauvre femme qui est là dans sa douleur, des médecines très dangereuses et très cocasses souvent aussi. Très drôle, oui. بقينا نجريو به هكذاك حتى وقيلا جو ما رابيل با اكزاكتومون لا دات، بالك 62 في الاخر خلاص تاع 62 داوه لمصطفى باشا. Le médecin a dit une petite membrane s'est décollée dans l'œil. Il ne voit pas du tout? Rien, juste encore un petit filet de lumière. Quel est son âge? 15 ans. Quel dommage. Fauché en pleine jeunesse. Un épi qui lève et que le sort brise. Il est bien jeune, le pauvre. C'est vrai. Ça ne doit pas être facile de vivre toujours dans la nuit. Puisse Dieu lui rendre la lumière du jour. Alors tu l'emmènes à Alger? Oui, au grand hôpital. Oui, on dit qu'il y a de bons médecins à l'hôpital Mustapha. On a beau dire, les Français peuvent. Une opération, et puis voilà. داروا le diagnostic bien sûr. ثم s'est avéré باللي c'est un décollement de la rétine، ما هو لا امر جنون ولا الواد كما يحكيوا بزاف من الناس يقولوا الواد اللي عماه كان يروح عرقان ويبلونجي في القلتة اي تو. نو، لو دياغنوستيك كان فورمال ديكولمون دو لا ريتين، وهذا البروبليم لو كان يدياغنوستيكيوها نقولوا دون مانيير تري بريكوس يرتاحوا له. وحنا كوم خلينا الامر مشى بزاف، يسمى تعقدت الامور ومن بعد ولا البروبليم irréversible. دار لوبيراسيون مالغري سا، وكانوا لي بروبليم تاع لو اس على ليبوك وين لوبيتال il a été attaqué par l'OAS. ثماك الساعة يا اون انترفونسيون تاع لفلان، هزوا تو لي مالاد ils ont évacué l'hôpital. وهو كم يسوفري بزاف من عينيه تالمون لوبيراسيون كانت جديدة وعنده الخيط مازال ما تنحاش تو. جو مي رابيل يحكي هو اللي يحكي، قال كان وحده اون انفيرميير قالت له بون جو بو تو سولاجي بصح جو نغارونتيري ريان. قالت له نحي لك الخيط، نحات له كوم يسوفري انورميمون، قال لها معليش نحات له الخيط. كان من ثم يسمى ساحة الدم قالوا ابري باسكو ما كانش لا غيريزون توتال، الجرح كان ما براش. ومن ثم خلاص الساعة سيتي تروطار قعد هكذاك. Après, il a étudié à l'école des jeunes aveugles d'Elbière à Alger. Puis il a effectué ses études supérieures à l'école normale d'instituteur de Bouzéréa, puis à l'université d'Alger. En 1972, il se rend à Paris où il soutient un doctorat sur l'œuvre de Louis Bertrand, Miroir de l'idéologie colonialiste, publié par l'Office des publications universitaires en 1980. Les œuvres de Belhamri se caractérisent par la facilité de lire l'œuvre. Donc ce n'est pas des œuvres compliquées comme certains auteurs élaborent l'écriture qui échappe un peu au canon classique et au canon, aux normes classiques de l'écriture. Et leurs œuvres se prêtent beaucoup plus à des exercices de style plutôt qu'à une lecture plaisante. Et comme disait Roland Barthes,
Rabah Belhamri est aussi l'auteur de plusieurs recueils de poèmes, de contes et de romans inspirés par son enfance algérienne. Bitna. Bitna, notre demeure, notre famille, était un mot plein d'enchantement et de parfum pour mes sœurs et moi, mais un mot qui n'allait que dans la bouche de ma mère. Car Bitna ne pouvait susciter en nous qu'une seule image, qu'une seule réalité merveilleuse. La maison de l'oncle Mahfoud et de la tante Hedda. La maison où notre mère avait vu le jour, tout au fond de la vallée de craie et de cailloux entre la falaise du Djorf et Oued Sidi Ali. Quand ma mère nous disait que dans tant de jours, elle irait voir Bitna, nous nous précipitions tous autour d'elle et la supplions, avec des larmes dans la voix et sur les joues, de nous y emmener avec elle. Que de fois n'ai-je pas fugué de la maison paternelle pour la rejoindre chez l'oncle? La poésie maghrébine de graphie française est très dynamique. Elle développe une thématique très homogène qu'on peut situer entre le fantasme et l'histoire. C'est une poésie de mise à nu, vibrante de douleur, de refus, de désir et d'espoir. Mais si cette poésie est homogène par ses thèmes, elle est très diverse, très riche par son expression. Chaque poète a élaboré son langage propre pour s'appeler l'ordre de la mutilation et